Mơnit anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ, kơ tơlơi yơh tơlơi, mơtam mơtam hăng tơlơi ană ƀôn sang ta hmâo hiăp brơi kơ mơi, tơña brơi kơ mơi kơ bruă kơ tơlơi truh kơ ƀing Yuan anai mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn tơlơi tơña anai kiaŏ ta kơ mơi ƀuh ayŏng adơi hmâo mơ̆ kơ tơlơi rơngot ană ƀôn sang Đêga ta hmâo mơ̆ tơlơi mơak ană ƀôn sang tui duah. Anŭn tơlơi rơngot kơ yua hơget lĕ yua ană ƀôn sang ta ƀu kơsem lăng ôh kơ hơdră, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Yua hơget lĕ kiăng kơ abih bang bruă kiăng tơlơi ruă ruê kiăng hăng mơnuih ta lĕ tăng ta pô lĕ hiư̆m pă, kiăng arăng ba nao kơ phao tơ ñu ñu lĕ mơi ƀu dưi hơdip tah, ñu ba nao phao bĕ. Brơi mơi blah Yuan anai yơh. Anŭn tơlơi pơhiăp anai kâo hmâo mơ̆ kơ tơlơi kâo pơmĭn, kâo dŏ pơmĭn lăng tơlơi pơhiăp anai lĕ yua hơget tơ ñu kiăng arăng ba nao phao tơ ñu. Ñu blah. Anŭn yơh, lu wơ̆t kơ mơi ruă ruê. Ră anai ta pô hơnai. Ta pô ngă kơ ta pô, ƀu hmâo pô hlơi djru kơ ta ôh. Yua hơget kâo kiăng lĕ anŭn, tơdah mơ̆ ñu hmâo phao mơ̆ng Mi dih. Ba nao anih lŏn čar Việt Nam dih, brơi ba anih lŏn čar Đêga ta djă phao anai blah hiư̆m pă. Nao ba nao phat kơđi. Jing mơ̆ng Mi dih kiăng blah jing. Jing lŏn Mi, lŏn Mi jing anai yơh. Yua anŭn tơlơi găl anai lĕ kơ mơi ruă ruê mơtam mơtam brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ abih bang bruă. Ta ƀu hmâo, ƀu kiăng arăng ba ta pô, ta pô ta ngă ta pô. Anŭn kah arăng thâo phat kơđi. Tơdah ta mă phao mơ̆ng Mi, ƀôdah mơ̆ng Trung Quốc, ƀôdah mơ̆ng Campuchia. Ba nao kơ ta, ƀu djơ̆ ta nao mă arăng ba nao ta. Tơlơi anŭn yơh, kơnơ̆ng arăng phat kơđi arăng thâo, arăng lĕ, arăng mơnuih pơkŏn pơčŭt đôč. Yua rơnŭk ta anai arăng yua hăng tơlơi gêh găl. Tui kơ kâo pô ră anai met wa. Tơdah kâo dŏ Việt Nam, ƀing kâo kiăng arăng nao mă tơ kâo mơ̆ng dih đôč. Ñu găl mơ̆, ƀu găl, kâo đuaĭ yua arăng nao mă. Kâo ƀu kiăng đuaĭ ƀu mă ñu. Bruă ta anai ƀu hmâo phara lăm. Brơi ih pơkơdơ̆ng, ngă hăng tơ ñu hăng tơlơi găl. Hmâo tơlŏ djă tơlŏ dah ñu mă lŏn ala ta, dah ñu mă lŏn sang ih, mă hma ih. Ih dưi pơkơdơ̆ng, ih pô. Mơ̆ng ñu lĕ tơ kơ mơi pô, ayŏng adơi plơi pla dŏ čar tač rơngiao dih, wơ̆t ƀing mơnuih pô phat kơđi arăng thâo kơsem lăng thâo ƀuh tơ ñu ngă anai lĕ hiư̆m pă. Ƀơi anŭn phat kơđi. Hăng tơlơi găl. Ƀu djơ̆ hmư̆ hiăp mơ̆ng Mi, hmư̆ hiăp mơ̆ng dih ôh. Jing ta pô, kơnơ̆ng ta pô. Pôl sai huă ñăm ƀơ̆ng ta ƀơ̆ng ta pô, tơlơi ta pô. Arăng kơnơ̆ng pơdah brơi ruă brơi pơđuč. Anŭn yơh bruă tơlơi ayŏng adơi tơña. Dua dơ̆ng kơ tơña kơ bruă. Dua dơ̆ng kơ tơlơi tơña kơ bruă kơ tơlơi ruă ruê Yuan anai hiư̆m pă ñu đuaĭ kơ dih. Sang ñu anai, dêh ñu anai, lŏn ala ñu anai. Ană ƀiă ñu hiư̆m pă ñu đuaĭ mơ̆ng ta. Ta kiăng đuaĭ ñu hă ƀôdah ñu tŭ đuaĭ kơ ñu pô. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun biă abih bang bruă hơdră mơ̆ng ta. Kiaŏ tui hăng tơlơi găl hăng tơlơi phiăn. Ta ƀu hmâo pơkiaŏ đuaĭ ñu. Ñu pô tŭ đuaĭ kơ ñu pô met wa. Mơ̆ng ñu đuaĭ ñu pô anŭn lĕ ñu hơget lŏn ñu ƀu dưi dŏ ôh. Sang ñu kăn dưi dŏ lơi. Yua hơget sang ƀu djơ̆ sang ñu djă mơ̆ng Hà Nội dih ôh. Lŏn ƀu djơ̆ lŏn mơ̆ng Hà Nội dih ôh. Tơdah ñu kiăng dŏ hăng ta, ta ƀu arăng brơi ñu dŏ. Ta brơi ñu dŏ hăng ta. Samơ̆ ñu dŏ hăng ta lĕ ñu khŏm dŏ gŭ pô phŭn pô lŏn. Khŏm tuh jia kơ pô phŭn pô lŏn. Tơ anŭn ñu dưi dŏ hăng ta met wa. Pơ anai ñu ƀu dưi tuh jia ôh, ta mă jia ñu. Hiư̆m pă. Ñu ƀu dưi dŏ ƀuh ñu pơđuaĭ, ñu đuaĭ ñu pô. Ñu glaĭ miền Bắc mơ̆ng pă ñu rai ñu glaĭ mơ̆n yơh. Wơ̆t ană ƀiă čô čĕ ñu rơkơi mơ̆n. Ta lĕ ta ayŏng adơi lĕ sang ñu prŏng lĕ lah sang tơ̆ng sang hlâo dêh lŏm ta dram gơnam prŏng lĕ ñu hmâo phŭn đang kơphê, lŏn kơphê ñu, lŏn pơdai ñu lŏm ta. Ƀu djơ̆ lŏn kơphê mơ̆ng Hà Nội ñu dih ôh. Ƀu djơ̆ lŏn pơdai mơ̆ng Hà Nội ñu dih ôh. Lŏn ta pô. Lŏn ta pô ñu khŏm brơi glaĭ lŏn ta pô yơh. Anŭn ñu ră anai ñu dŏ ta hmâo phŭn kha ôh, kơyâo ta hmâo kha ôh či. Anŭn hơnai lui ñu ngă jăng jai anai. Ngă sang, ta lĕ ƀuh Yuan ta ƀu dưi đuaĭ ngă tui sang, sang hlâo, sang tơ̆ng anai dih. Bruă ñu ngă. Ih ƀuh mơ̆ tơl kơ lĕ rơnŭk Mi đưm dih. Ñu dŏ ƀơi lŏn čar tơpơngư ta đưm, ta ƀuh mơ̆. Ñu ngă sang, ngă tơdrong ñu ngă. Rơdêh dâo lu. Tơ ñu đuaĭ djă glaĭ mơ̆ng rơdêh ñu. Ñu đuaĭ hiư̆m pă ñu pô biă mơ̆ng tơdrong mơ̆. Ñu lui glaĭ abih pă. Ñu nao xây dựng đôč. Ta ră anai kơ kai lui ñu ngă jơlan hiam yơh. Ñu mơ̆ ngă jơlan mơ̆ng dih pơ anai hiam ñu ngă tui lŏn čang ngă, ngă sang, ngă lan, plei rơdêh, ngă hma tui lŏn čang ngă. Săp djơ̆ mơ̆ng arăng hrơi ñu lĕ, arăng iâu ñu glaĭ glaĭ. Ñu dŏ lĕ, ñu dŏ arăng brơi dŏ, samơ̆ ta brơi ñu dŏ, samơ̆ ñu, mơ̆ ñu tuh jia lăm hơblan tơmơi. Tuh jia kơ pô lŏn čar. Pô ană ƀôn sang kơ pô. Đa đa ta ƀuh lŏn ta hơnai đa lĕ 5 héc, đa 10 héc, đa 20 héc. Hiư̆m thâo thâo krăn lŏn ala ta. Rơnŭk ta hmâo tơlơi rơngai kơdih anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Ta hmâo yua ƀiă đôč tui hăng anŭn. Kơnuk kơna Đêga ta jing mă mĕt mă tơlơi abih bang lŏn. Tơm Yuan, Yuan dŏ ngă. Wơ̆t lŏn kơphê, wơ̆t lŏn glai, wơ̆t lŏn ngă pơdai. Mơ̆ng anŭn ta pơpha pơabih bang ană ƀôn sang ta brơi ñu ngă. Kơƀuh sang tơm hĕ, kơƀuh sang tơm hĕ. Kơnuk kơna ta blơi. Ƀu djơ̆ kơ tui Yuan ta blơi. Ta hmâo công ty, ană ƀôn sang ta pô blơi. Ta pơmŭt mă, pơmŭt hăng čar Mi, ta khŏm sĭ čar Mi, mŭt hăng Trung Quốc, ta sĭ Trung Quốc, mŭt hăng Campuchia, ta khŏm sĭ Campuchia, tui hlơi ta khŏm sĭ, ƀu hmâo pô hlơi kăn rơi kơ ta pô ôh. Ta anŭn tơlơi hơdip, tơlơi hơdip, tơlơi keh kal mĕt wa. Ta anăm rŭng răng ôh, tơlơi ñu ngă jơlan lah, ñu ƀu dưi, ta ƀu dưi kiăng đuaĭ tơ ñu hmâo ôh, ta ƀu hmâo kiăng đuaĭ kơ ñu ôh. Ñu pô đuaĭ ñu pô, mĕt wa, ñu anăm tuh jia kơ ta pô. Ñu đuaĭ yơh. Lŏn ñu dŭm nghìn héc tơ mơ̆ lŏn, ñu lĕ lŏn ñu hơnai hmâo ƀiă đôč kơ ñu. Mơ̆ng anai pơ anăp lŏn čar Đêga ta hmâo yua ƀiă đôč. Ƀiă đôč Yuan kơ anŭn. Lŏn ta anai djăp djang mơ̆ng Dak Lak, Gia Lai, Kon Tum, Phú Yên, djăp tring. Yua lŏn ta anăm ngă mĕt wa. Ta ƀu kiăng yua ƀiă đôč. Ană ƀôn sang brơi kơ ngă, hma tui hlơi kơ kiăng ngă, ngă pơdai tui hlơi kiăng pơdai, ngă pơdai, ngă kơphê tui hlơi kiăng ngă. Samơ̆ hmâo pô blơi, hmâo djru tuh pơphun kơ. Hơbôh sang dŭl tui hlơi kiăng ngă. 1000 héc, 2000 héc tŭ. Samơ̆ hmâo ană kơnuk kơna ta pô, djru blơi, ia drao, phŭn brơi ñu ngă ñu lĕ ñu sĭ kơ pô anŭn mơ̆n. Sĭ pô, mơtrŭn pô phŭn anŭn mơ̆n. Tơ anŭn ta sĭ mơ̆n ta. Pơ kơ ană ƀôn sang đa, hợp tác čar anai, hợp tác čar adih, pơmŭt čar anai, čar adih, anŭn bruă ta lĕ. Pơ Yuan dŏng đa lĕ, hiư̆m pă Yuan lĕ gih adih, ta hmâo tơlơi rơngai ta pơ ƀơ̆ng Yuan. Yuan tơdah ñu thâo plih mơ̆ng hlâo dih ta thâo pơplih ƀơ̆ng ñu. Anŭn ta rai truh ră anai laih ñu ƀu thâo plih ôh ta ƀu kiăng pơplih ƀơ̆ng ñu. Yuan ƀu hmâo tơlơi rơgơi, Yuan ƀu hmâo tơlơi pơdrŏng ôh, Yuan kơnơ̆ng thâo plư, thâo prai, thâo kiăng pơplih ƀơ̆ng ñu, čăm bơzĭt čư̆ tơm anŭn yơh. Tơdah ñu kiăng pơplih ƀơ̆ng ta, samơ̆ nua dram gơnam kơ̆t ñu kiăng sĭ ta. Yua mơ̆ sĭ tlŏ pơtao Hà Nội ñu dih. Mơ̆ ñu hmâo ta sĭ pơtao. Ta lŏn čar ta pô hmâo dram gơnam lu, kơphê hmâo mơ̆n anai. Kơyâo lu mơ̆n anai, laih pơtâo, đá quý, mah, pơsơi lu lŏn čar ta pô. Tui mơ̆ng Hà Nội ñu gơ̆p ñu sĭ pơtă. Ta thâo mơ̆ kiăng blơi tơ ñu, ta thâo blơi kơ ñu. Ñu kiăng blơi ta, ta thâo ta sĭ tơ ñu, sa ta mơ̆ kiăng pơwih ƀơ̆ng tơ ñu ôh. Yua ñu plư plač ană ƀôn sang Đêga ta sui thun yŭ blan laih. Tŏ mơ̆ng rơnŭk ơi yă ta dih tuh truh kơ ta čô čĕ, truh kơ ta ră anai. Yua anŭn ƀu kiăng mŭt ôh. Bruă arăng lĕ kơ tơlơi nhân quyền, nhân quyền ta ƀu dưi phân biệt chủng tộc ôh. Ƀu hmâo ôh. Tŭ bruă ih djơ̆, anai djơ̆, bruă ƀu djơ̆ ih ƀu kiăng či kiăng ƀu djơ̆. Ƀu hmâo phân biệt ñu ôh jing. Tơm bruă ñu ngă soh ñu či mă kơ ñu. Tơ anŭn yơh tơlơi geh găl tơlơi mă bruă. Anŭn Đêga ta anăm rŭng ôh. Anŭn ta anăm pơmĭn ôh, tơmơi tơkơn Mi biă đe phao lah, tơkơn mơ̆ng Thái biă đe phao lah, tơkơn Kampuchia biă phao, blah Yuan. Ta hmâo yua tơlơi blah. Ƀing ih dŏ plơi pla dih lŏn čar Việt Nam, lŏn čar tơpơngư Việt Nam dih ƀing ih thâo krăn. Arăng mă lŏn ala ih pơkơdơ̆ng ih pô. Bưp klŏ djă klŏ, bưp thŏng djă thŏng, bưp pŏk djă pŏk. Tui hluai tơ ih. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ abih bang bruă mơ̆ng rơngiao ƀuh kơ tơlơi anŭn lĕ jing hăng tơlơi găl. Pơdjai rơtuh čô, 200 čô tơ mơ̆. Ƀu hmâo soh. Yua lŏn čar ta pô, mĕt wa. Kơnuk kơna cộng sản kơ ñu tơm ta lĕ khủng bố, ta hmâo khủng bố. Kiăng ta lŏn tơlơi phiăn. Ƀut čar ƀôn hơkŭm. Tơdah ih sa čô mơnuih mơ̆ng lŏn čar Đêga ta pô, ta ngư ta pô, ta nao prai pơ Hà Nội tih yap khủng bố. Ih nao prai mơnuih lu, ih pơdjai mơnuih lu. Pơ anai ñu nao mă lŏn ta mơ̆n, nao dŏ sang ta mơ̆n, nao taih ta mơ̆n, ta pơdjai kơ ñu lĕ, ñu lĕ ta khủng bố găl mơ̆n. Ƀơi anŭn ƀu djơ̆ ƀơi luật quốc tế ôh mĕt wa. Tơlơi anŭn mơ̆n čah mơtam mơtam anŭn, bơni abih bang mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang, čơrê ni vi mơčih tơlơi jơt lĕ. Hmâo mơnit mông, đung dơ̆ng tơlơi grăp hrơi mông, ană ƀôn sang sem lăng. Bơni ta ƀăn ih, bye bye.